El siguiente programa puede contener escenas de sexo o violencia moderada. Para los menores, se recomienda la compañía de padres o adultos responsables. Muy buenas tardes, bienvenidos a una emisión más de CNC Noticias Mediodía con toda la información regional. Así damos inicio a las noticias más importantes de este martes 9 de septiembre. El CTI realizó una diligencia de registro y allanamiento en las instalaciones de la Universidad Mariana en la ciudad de Pasto. La diligencia estuvo a cargo de servidores adscritos al grupo de delitos informáticos de la subdirección de Nariño-Putumayo, quienes adelantaron el proceso de registro y allanamiento en la sede de la institución de educación superior, con el fin de encontrar y recolectar datos y pruebas dentro de las investigaciones que se lleva por los delitos de acceso abusivo a un sistema informático y daño informático. Damos paso a Natalia Cabrera, quien tiene más información. Hola, ¿qué tal, compañeros? Muy buenas tardes. Pues yo me encuentro desde las instalaciones de la Universidad Mariana. CNC Noticias estableció que ya la Fiscalía hizo un allanamiento preliminar a esta universidad porque se encontraron las pruebas suficientes por el delito informático que algunas personas habrían hecho en esta universidad para el cambio de notas de algunos de los estudiantes. Hasta el momento hay 3 personas involucradas en esta investigación, ya están completamente identificados y se espera que en el transcurso de esta semana se den las órdenes de captura. Al parecer son personas que trabajan al interior de la Universidad Mariana, algunos estudiantes también están involucrados en esta investigación y por supuesto las reacciones son de toda clase. Nosotros hemos intentado hablar con las directivas de la universidad, ellos han guardado total hermetismo frente al caso, están esperando los resultados de la investigación y también estuvimos dialogando internamente con los directivos de la Fiscalía y también con el CTI. Ellos han dicho que por supuesto en el transcurso de esta semana estarán dando la rueda de prensa de lo que ocurre al interior de la Universidad Mariana y lo que ocurrió durante 2 o 3 semestres con respecto a su sistema informativo, a su sistema informático, mejor, a su sistema de notas que fue abusado por algunos de los estudiantes y también personas involucradas en este caso. La información desde la Universidad Mariana, sigan ustedes con más en estudio. Gracias, Natalia, estaremos pendientes de esta información. En las últimas horas se conoció que Gabriel Pisbicú sería el representante de las víctimas de Nariño en la mesa de negociación entre el gobierno y las FARC. Entre tanto, organizaciones y mesas de víctimas emprendieron la tarea de recoger más de 350.000 firmas de víctimas como método para visualizar el impacto del conflicto en esta región del país. Desde esta semana, integrantes de las mesas de las víctimas del conflicto en Nariño recogen firmas para exigirle a las FARC la presencia directa en Cuba de uno de sus representantes. Afirman que son varias las décadas de dolor, sufrimiento y falta de reconocimiento por parte del gobierno nacional, así como de afectaciones como consecuencia del accionar del grupo insurgente. Según cifras oficiales, Nariño es el 4º departamento con mayores afectaciones en todo el país. La finalidad primordial que tiene en el marco de la Semana por la Paz es acompañar a las víctimas del conflicto armado del departamento de Nariño en el propósito de elevar una petición respetuosa al más alto nivel que nos permita que al menos una víctima del departamento de Nariño sea tenida en cuenta para llevarla en el segundo momento que van a tener las víctimas de ir a La Habana. Y esta solicitud va a estar acompañada de más de 355.000 firmas que representan a las víctimas del departamento de Nariño del conflicto armado. La intención de recoger más de 350.000 firmas y solicitar que el proceso de atención a las víctimas no se politice y que haya un pronunciamiento oficial y real de las FARC. Hemos decidido impulsar la iniciativa desde Nariño, que es que por favor, tanto el gobierno nacional como los delegados de las FARC en Cuba tengan en cuenta una víctima de Nariño para que viaje a La Habana. No solamente como un hecho, digámoslo así, que sea como un paseo, sino que esta víctima va a llevar el sentir, va a llevar propuestas concretas. Son víctimas que tienen proceso aquí en el departamento de Nariño.
¿Y en qué nos basamos para hacer esta solicitud? Nos basamos en que Nariño es el cuarto departamento a nivel nacional con número de victimizaciones. Más de 350.000 víctimas. Critican con dureza las acciones que aún afectan a los nariñenses en diferentes sectores y solicitan llegar a un acuerdo con el gobierno para concertar el cese bilateral y definitivo del fuego. Las víctimas ya hacen parte de la agenda de paz que Nariño planifica desde hace varios meses. El sufrimiento y el dolor se conjugan en los familiares de Anabel Delgado. Al pasar el tiempo, tras 2 años de su muerte, los móviles que ocasionaron su fatal desenlace son un verdadero misterio y las autoridades sobre el tema guardan silencio. 2 años de sufrimiento han pasado en la familia Delgado tras la muerte de Anabel, una mujer de 26 años de edad quien dejó a una hija de 9 años. Los hechos ocurridos en extrañas circunstancias aún son todo un misterio para la familia. Y las autoridades hasta la fecha dicen no se han pronunciado. Pues la verdad queremos saber quién fue o cómo ocurrieron, porque la verdad hemos puesto la denuncia y todo, pero pues no hemos sabido nada hasta el momento pues de ahora. Necesitamos que se haga justicia a esto, porque la verdad lo que le hicieron a ella no creo que sea justo. De Anabel dicen era una mujer trabajadora y jamás conocieron de malos procedimientos ni amenazas. No hemos tenido ninguna respuesta. O sea, nosotros vamos y preguntamos, pero no nos han dado ninguna solución de nada. Pues ella como hermana era bien comprensiva, nos contábamos las cosas, siempre estaba al pendiente de todos, de mis hermanos, de mi mamá, pero pues lastimosamente le quitaron la vida. Según los familiares, el caso está en la Fiscalía 25 de la ciudad de Ipiales y los resultados no se ven, a pesar de la gravedad del caso y la forma como perdió la vida. Sí, a la Fiscalía que nos colaboren para encontrar a los culpables, eso nomás. Mientras leen una y otra vez el anuncio del trágico hecho en la prensa, los familiares solo esperan que muy pronto se haga justicia. La personera del municipio exigirá a los entes encargados una auditoría general de la dependencia desde que inició a su cargo, buscando esclarecer los hechos que involucran al extesorero y excontador en un fraude a la entidad de más de 100 millones de pesos. El caso ya está en manos de la Fiscalía y otros entes de control, explicó la personera municipal. Según las primeras investigaciones, el desfalco que podría ascender a los 100 millones de pesos se vendría generando desde el mes de septiembre del año pasado por parte del tesorero Andrés Belalcázar, quien renunció antes de conocerse el hecho, y el contador Martín Barrera, quien abandonó su cargo por despido. Correcto, inmediatamente me di cuenta de este hurto continuado que venía perpetrándose aquí en esta entidad de control, di cuenta a las autoridades, di cuenta a la Fiscalía General de la Nación, a la Contraloría Municipal, a la Procuraduría Provincial de Pasto y por supuesto les pedí, además de las investigaciones, que sean diligentes, prontas, oportunas, que por favor se sirvan a hacer una auditoría total y completa en las áreas de tesorería y contabilidad de la personería. Aguirre León explicó que en ningún momento se firmaron documentos, ya que la malversación de los dineros se dio vía electrónica a través de una llave maestra de la cual su clave solo la conocía el tesorero. Afortunadamente, digo, entre comillas, en medio de este dolor y esta tragedia que cursa en estos momentos, que tiene en estos momentos la personería, todo lo hicieron por la vía electrónica, a través de una llave maestra que este señor manejaba, y ya que la cuenta de la personería se encuentra en Davivienda. La personera explicó que aportará todas las pruebas que sean necesarias para esclarecer el caso que debilita las finanzas del ente público. Porque pedí una auditoría general, contable, que me la hagan detalladamente para que miren y revisen y evidencien este hurto y las posibles falencias que se puedan encontrar. En días próximos, la delegada sostendrá reunión con el alcalde municipal y secretario de Hacienda en búsqueda de algún apoyo para solventar la liquidez de la personería. Los problemas generados por la importación de productos agrícolas desde el Ecuador y la política anticontrabando son temas de discusión que abordan hoy en Ipiales la Secretaría de Agricultura de Nariño y la DIAN. Los cultivadores afectados por el contrabando esperan soluciones inmediatas. Cultivadores de tomate en Nariño rechazaron la falta de rigidez en los controles por parte de las autoridades encargadas de evitar el contrabando desde Ecuador hacia Colombia.
Ellos manifestaron pues que era difícil competir con esos precios. El kilo de tomate del Ecuador está ingresando a 500 pesos y el costo de producción para nuestros productores nariñenses es de 800. Entonces con esa diferencia, con ese tema diferencial es difícil competir. Se está solicitando que el gobierno nacional revise muy bien estos contingentes de importación. Son varios los productos agrícolas de Nariño los que se afectan por el contrabando desde Ecuador. Asimismo, los bajos precios de los insumos y fertilizantes en el vecino país hacen que haya una diferencia en el producto, creando una competencia desleal en la región. Sí, ahí el tema lácteo, casi todas las cadenas están afectadas de alguna manera, pero hemos dicho que mientras tengamos ese precio diferencial, el tema de costos no vamos a poder frenar tan fácil. La solución, y así lo ha manifestado nuestro gobernador, es la reactivación económica de nuestro departamento. Y a eso le estamos apuntando. Los resultados del encuentro serán socializados con los sectores productivos y del agro de Nariño, con el fin de analizar estrategias y proyectos que permitan una mejor competitividad en la zona de frontera. La deforestación en lugares apartados de la geografía nariñense para Corpo Nariño es una de las principales preocupaciones. Este propósito dice que entidades y autoridades trabajarán mancomunadamente. En el marco de un consejo directivo de la Corporación Autónoma Regional de Nariño se analizó temas relacionados con el impacto ambiental y la deforestación en zonas específicas del departamento. En la parte del ese uso de madera ilegal, entre comillas, realmente es un problema que tenemos que abarcar desde muchos frentes, no solo la corporación. Si bien es cierto, nosotros tenemos nos corresponde hacer la autoridad ambiental, necesitamos apoyo porque hay zonas de deforestación donde desafortunadamente por orden público la corporación no puede ingresar. El funcionario explicó que esta situación amerita un trabajo conjunto con las autoridades para un mejor control. Entonces estamos solicitando la colaboración encarecida a las entidades que tienen las Fuerzas Armadas para que nos permitan poder tener acceso a la zona y poder tener un mejor control de la parte de deforestación. Los sitios identificados en deforestación están en los municipios de Barbacoas, Roberto Payán, La Cordillera y la parte alta de la cuenca del río Pasto. Tenemos en la parte alta de la cuenca del río Pasto y en la parte de Consacá unas zonas de deforestación que tenemos que, con base, como le decía, con las demás entidades, poder determinar qué medidas vamos a tomar para que podamos hacer el control efectivo y que esta zona realmente pare la deforestación incontrolada. En el tema de la deforestación, el funcionario de Corpo Nariño agregó que se abordará la situación en otros escenarios, con la participación de los consejos comunitarios, comunidades campesinas e indígenas para ejercer un mayor control. En Pasto, los conductores continúan sin acatar la ley de embriaguez. 6 personas al volante fueron sorprendidos bajo los efectos del alcohol. El caso más preocupante lo reportó un conductor que al manejar borracho ocasionó lesiones a un peatón, explicó el subsecretario de Movilidad de Tránsito Local. Respecto al trabajo que hace Tránsito, su componente operativo, pues la labor que se hizo este fin de semana, pues nos arrojan un resultado de 6 conductores que se sancionaron por el tema de conducción en estado de embriaguez. De estos hay que tener en cuenta que hay un conductor que en estado de embriaguez conduciendo una motocicleta pues ocasionó un accidente de tránsito que dejó a la postre también un lesionado que se encuentra en un centro hospitalario de la ciudad. Los motociclistas continúan siendo los mayores causantes de accidentes con un grado más de irresponsabilidad, explicó. Desafortunadamente, pues la cuota más alta en tema de accidentalidad, de lesionados por temas de tránsito, lo vienen presentando los motociclistas, como usted lo dice, pues el no respeto de los sentidos viales, el no respeto de los andenes, de las zonas peatonales, de las ciclovías, pues es lo que nos viene generando que se incremente esa estadística, y lo peor pues que casos que se nos han presentado en las últimas semanas de que al acompañante, sea hombre o sea mujer, lo dejan abandonado después del accidente, lo dejan abandonado en la vía pública y emprenden la huida. Bastidas manifestó que los controles se fortalecerán debido a estas causas al tiempo de las obras que se adelantan en la ciudad y donde la comunidad requiere de mejores planes de manejo de tráfico. Hay otras obras que de acuerdo a los cronogramas para el tema de fin de año ya los contratistas irían entregándolas, también se irían colocando al servicio de la comunidad, así como hay otras obras que también se van a iniciar y pues estamos esperando verificar, por ejemplo, el tema de los colegios, las universidades, con el fin de que pues ese cierre no ocasione pues dificultades en llegar a los diferentes planteles.
Con algo de frustración, pero con la plena convicción de seguir con su trabajo, el comandante de la Policía de Nariño habló sobre la libertad de alias Goliat, un cabecilla de la columna Daniel Aldana de las FARC, capturado el fin de semana y dejado en libertad por inconsistencias en el proceso de captura. El comandante de Policía Nariño, coronel Hugo Márquez, lamentó que un error técnico en el procedimiento de captura de un presunto cabecilla de la columna móvil Daniel Aldana de las FARC no permite esclarecer el secuestro, tortura y posterior asesinato del mayor Germán Méndez y el patrullero Edilmer Muñoz, además del asesinato de 2 menores de edad en un atentado a la policía en Tumaco. Este sujeto está relacionado dentro de las delincuentes que hace parte de esa organización y que, generó actividades delincuenciales en el entorno donde se desarrollaba, que dio con la secuestro y después asesinato de ese caso que ustedes recuerdan que tuvo gran connotación nacional e internacional, la muerte de nuestro mayor Olinto Méndez y de su patrullero que lo acompañaba cuando estaban desarrollando actividades con las comunidades menos favorecidas. Según las fuerzas militares, la persona capturada fue dejada en libertad y seguirá vinculada al proceso. Bueno, digamos que nosotros siempre trabajamos profesionalmente, desarrollamos las mejores actividades en torno a la identificación, la individualización y la judicialización. Y digamos que hay algunas circunstancias que se apartan pues al ejercicio profesional que facilitan que los delincuentes de una u otra manera, en no todos los casos, pues se generen las libertades o haya unas situaciones especiales que les favorecen a estos delincuentes. Casi 40 familias del municipio de Funes, en el sur de Nariño, recibieron un regalo anticipado, las escrituras de sus nuevas viviendas. Autoridades seccionales realizaron la entrega. 39 familias campesinas del municipio de Funes recibieron las escrituras de sus viviendas de un proyecto financiado con recursos del Ministerio de Agricultura y cofinanciados por la Gobernación de Nariño y la Alcaldía de Funes. El secretario de Hacienda Departamental, Nelson Leitón, estuvo presente en este emotivo acto de entrega. Proyecto que ha sido cofinanciado con recursos de la Nación, con recursos del municipio y del departamento. El proyecto vale alrededor de 600 millones de pesos, de los cuales el departamento cofinancia el 10% del mismo. Y adicionalmente vinimos también a informar a la comunidad sobre 3 nuevos proyectos de vivienda que se están gestando. 2 de ellos con el Cabildo Indígena de acá de Funes, proyectos que están alrededor de 500 millones de pesos. El alcalde de esta bella población enclavada en la cordillera de los Andes, entre los ríos Angasmayo y Guaitara, y fundada el 2 de junio de 1616 por misioneros jesuitas por mandato real de la corona española, explicó el proceso que tuvo el proyecto y cómo fueron seleccionadas las familias beneficiadas. Se hizo una convocatoria pública donde se invitó a todas las personas que no tengan vivienda, pero que puedan cumplir con el requisito mínimo, que es poseer un terreno en la parte rural. Nosotros lo postulamos y dando gracias a Dios ese proyecto fue aprobado en el 2012 y hoy ya estamos haciendo la entrega formal de estas viviendas para estas personas de escasos recursos económicos. Este proyecto, que le permite cumplir su sueño de tener casa propia a 39 familias funeñas, se ejecutó en un plazo de 8 meses por la firma contratista Fundación Horizonte Social. Tuvo un costo total de 633 millones de pesos y dotó de soluciones de vivienda que constan de un área construida de 42 metros cuadrados. Estudiantes de la Universidad San Martín, con sede en Ipiales, mostraron su preocupación por los incumplimientos de la institución de educación superior. Se cumplen 3 meses sin actividades académicas. En Ipiales, sur de Nariño, estudiantes de las 3 carreras de la Universidad San Martín se mostraron preocupados y molestos porque desde hace 2 días no han recibido clases. Los docentes aseguran que les deben el salario de 4 meses. Nosotros en este momento estamos en paro porque por parte de la administración los profesores no
no se les ha hecho la contratación, los profesores que estaban anteriormente demandaron a la universidad por falta de pago, entonces por esa razón los profesores no están dispuestos a dictarnos clases si no les han aclarado y no les han dicho qué es lo que van a hacer o los contratos no los hayan firmado. Los dueños del edificio donde funciona la sede demandaron a la universidad porque desde hace un año no reciben los pagos por concepto de arrendamiento. Hay una orden de desalojo por 200 millones de pesos adeudados. Hasta el momento tenemos información por parte del juzgado de que adeudan un año y pues en ese momento ya los demandaron. Tienen 10 días para cancelar el dinero, si no empieza el desalojo. Los padres de los 350 estudiantes de la institución piden una explicación. Estamos muy preocupados sobre la situación de que no hay clases. Si sabían que tenían tanto problema acá, ¿por qué solicitan y admiten las matrículas? Queremos que nos den la cara, queremos que miren el daño que están haciendo a cuántos padres de familia y alumnos. Esto no solamente es a los alumnos, a nosotros como padre de familia también nos afecta. Que nos den la cara, mire, sabemos que no han pagado a los profesores, sabemos que no han pagado las instalaciones, el arriendo. Tenemos en un poder donde van a desalojar la universidad. Aunque los estudiantes y padres de familia se han reunido en varias ocasiones con el director de la universidad, las aulas permanecen así, vacías. Hay preocupación en Ipiales porque en las bodegas de la DIAN los productos perecederos incautados por falta de documentación y de contrabando se pudren, a la vez que varias instituciones de beneficencia esperan que se done estos alimentos para campañas sociales en la zona de frontera. Las evidencias fueron mostradas al ministro de Agricultura, Aurelio Iragorri, en el cual se evidencia lo que están haciendo en Ipiales con los perecederos como cebolla, tomate, bananos, plátanos, entre otros, los cuales los están dejando podrir y no los están donando. El ministro, muy respetuoso, sacó un tiempo para mirar las fotos que fueron entregadas por una fuente que, preocupada por las pérdidas que cada semana se presentan, las cuales no son donadas y van a parar al relleno sanitario por estar descompuestas. Vamos a agilizar, pero eso ya es de este lado de la isla. Ya firmamos un convenio con la DIAN para lograrlo más rápido, pero de los alimentos perecederos no hay pierdan ahí. El ministro dijo al periodista de este medio de comunicación que es necesario agilizar los trámites y firmar convenios entre la DIAN y el Ministerio de Agricultura para que estos perecederos no se pierdan y así estos sean entregados de una manera eficiente y rápida. Fue claro en decir que no van a permitir que todo tipo de alimentos perecederos por la lentitud en los procesos que aclaró que se deben hacer, es necesario buscar estrategias para agilizar los trámites y en menos de 3 días después del ingreso de las mercancías incautadas, sean entregadas a la gente menos favorecida, pobres, indígenas, asociaciones, fundaciones y demás entes que sí necesitan los alimentos para cumplir además con una buena causa. En nuestro mundo tecno, la semana pasada Samsung hizo el lanzamiento de su teléfono Galaxy Note 4. Aquí sus características. El pasado 2 de septiembre, Samsung lanzó su nuevo smartphone Galaxy Note 4. A diferencia de su antecesor, este es de metal, pesando 184 gramos. Será resistente al agua y al polvo. El poderoso tabléfono de Samsung saldrá a la venta a principios de octubre. Y sus características principales son: pantalla de 5.7 pulgadas 2K, 2560 x 1440 píxeles, lápiz óptico S Pen. Igual que el Samsung Galaxy S5, el Galaxy Note 4 cuenta con un lector de huellas digitales integrado, cámara trasera de 16 megapíxeles, cámara frontal de 3.7 megapíxeles, procesador Snapdragon 805 de 2.7 GHz, batería con mayor autonomía, la cual puede cargarse fácilmente en 30 minutos. Sistema operativo Android 4.4 KitKat. Soporta redes 4G LTE. Los teléfonos Galaxy Note han sido los mejores celulares en ofrecer funciones multitarea, y el Galaxy Note 4 mejora esto. Samsung no solo ha mejorado la precisión del lápiz óptico, sino que también le ha permitido copiar textos con solo presionar su botón integrado. Su precio en el mercado llegará a los $850.
Les presentamos el Samsung Galaxy Note 4. Con lo mejor de la tecnología llegamos al final de CNC Noticias Mediodía. Los esperamos esta noche en punto de las 8 en nuestra emisión central. Evita hacer fogatas, arrojar elementos como vidrio o colillas de cigarrillo que puedan generar incendios. No realice quemas de basura ni de material vegetal. Realiza vigilancia de bosques nativos en época de verano para dar aviso oportuno de la generación de un incendio. Si estás en zona de riesgo, evacúa y ubícate en un lugar seguro. Un mensaje de la Dirección para la Gestión del Riesgo de Desastres y el Cuerpo de Bomberos Voluntarios de Pasto. Una infección respiratoria aguda o gripa puede complicarse y ser mortal. Si usted tiene fiebre alta por más de 3 días, dificultad para respirar, dolor en el pecho o respiración rápida, fuerte dolor de cabeza, tos con flema, dolor fuerte de garganta, músculos, articulación y decaimiento intenso, si presenta algunos de estos síntomas, acuda de inmediato al centro de salud. Por el bienestar de todos, córtele el vuelo al virus. Instituto Departamental de Salud, Gobernación de Nariño. La infraestructura vial por un Nariño más competitivo avanza. Ya se encuentra en ejecución la obra de mejoramiento de la vía Ipiales-Huachucal-El Espino, obra contemplada en el contrato plan con un costo total de 43.600 millones de pesos, de los cuales el departamento invierte 3.300 millones, provenientes del Sistema General de Regalías. Contentos porque realmente es un proyecto que lo veníamos solicitando desde hace mucho tiempo. La vía de Ipiales-Huachucal, prácticamente intransitable. Gobernación de Nariño, por un Nariño mejor. Hay muchas cosas sobre el medio ambiente que tú debes saber. No, esto no se debe hacer. Si ensucias y contaminas, ¿qué nos puedes dejar? Tu conciencia y cultura ciudadana hará que todos vivamos mejor. ¿Sabía que el gobierno a través del Ministerio de Minas y Energía está otorgando subsidios de GLP en cilindros del 50% para el estrato 1 y del 40% para el estrato 2? ¿Sí? ¿Y cómo funciona? Sí, solamente debe estar registrado en el CISBEN. El gobierno otorga por familia un mínimo vital que corresponde a un cilindro de 30 o 40 libras cada mes y de 100 libras cada 3 meses. ¿Y cómo sé si soy una de las beneficiadas? Puede consultar a su vendedor de confianza si su número de cédula está registrado en la base de datos del sistema o puede llamar a nuestras líneas gratuitas 018-914-080 o desde su celular al numeral 876. ¿Cuándo puedo reclamarlo? Puede reclamarlo ya, no espere más, realice su compra. ¡Vecinas! ¡Vamos a reclamar el subsidio! Greenfacol S.A., Grupo de Investigación Farmacéutica Colombiano, desarrolló Promevit Junior, que ayuda al crecimiento y desarrollo de huesos y músculos. Promevit Junior en adolescentes y deportistas aporta vitaminas y minerales para su desarrollo y fortalecimiento. Promevit Junior, salud integral que fortalece tu cuerpo, devolviéndote la energía y vitalidad que tú necesitas. La Cámara de Comercio de Pasto, comprometida con el desarrollo económico del departamento de Nariño,
Promueve el emprendimiento, formalización y fortalecimiento de las empresas a través de sus procesos de registros públicos y desarrollo empresarial. Nuestros servicios satisfacen las necesidades y expectativas de los clientes a través de una atención oportuna y de calidad. Señor comerciante, acérquese a nuestras instalaciones, reciba asesoría para la constitución de su empresa, la renovación del registro mercantil o para atender sus necesidades empresariales. La mejor alternativa en emociones extremas te la ofrece el Parque Chapalito, con las atracciones mecánicas con Faventura, un mundo de sonrisas. Vive un reto de nuevas experiencias de diversión, miércoles a viernes de 2 a 7 de la noche, sábados y domingos de 11 de la mañana a 7 de la noche. Invita con Familiar de Nariño. Familiar de Nariño, una sola familia. Mujer, esto es para ti. Existe un derecho que puede salvar tu vida. El derecho a recibir información y atención con calidez. Mi cuerpo es parte de mi plan de vida, por eso lo cuido y me tomo la citología. Un examen sencillo para detectar a tiempo el cáncer de cuello uterino. Acércate a la institución de salud más cercana y no olvides reclamar el resultado. Tonificación muscular, aerobics, zona cardiovascular, steps, baño turco, rumba y bailoterapia. Atención personalizada, parqueadero privado. La zona gimnasio te espera en la avenida Panamericana número 26190. Ven y haz de tu cuerpo una obra de arte. Cuidar de esta nueva vida que llevo conmigo es brindarle todo mi amor, asistiendo al control prenatal cada mes hasta el final del embarazo y estando atenta a los siguientes signos de alarma. Dolor de cabeza persistente, hinchazón de la cara, piernas y manos, zumbidos en los oídos o visión borrosa, fatiga inesperada o dificultad para respirar, sangrado vaginal, salida de líquido por la vagina. En caso de presentar cualquiera de estos signos, acuda a la institución de salud. Instituto Departamental de Salud, Gobernación de Nariño. La infraestructura vial por un Nariño más competitivo avanza. Ya se encuentra en ejecución la obra de mejoramiento de la vía Ipiales-Huachucal El Espino, obra contemplada en el contrato plan con un costo total de 43.600 millones de pesos, de los cuales el departamento invierte 3.300 millones, provenientes del Sistema General de Regalías. Contentos porque realmente es un proyecto que lo veníamos solicitando desde hace mucho tiempo. La vía de Ipiales-Huachucal, prácticamente intransitable. Gobernación de Nariño, por un Nariño mejor.